omnibus servire
Crucify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tikang na lupa sa tubig ng iyong pag-aarugan. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal, dadalangin akong nakataas sa aking kamay. Magagalak na awit ng papuring ialay, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pakpak. Umaawit akong buong galak, aking kaluluwa'y kumakapit sa'yo. Kaligtas ay tiyak kung hawak mo ako. Magdiriwang ang hari, ang Diyos siyang dahilan. Ang sa iyo ay nangako
yaong makakamtan, ngunit ako'y ikaw habang nahihimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwin ay taglay sa lilim ng iyong mga pagpag. Umaawit, umaawit, umaawit akong buong galak. Matapos kang yurakan ng mga masasama, sumilang ang liwanag ng mga nawawala. Inapay na ang buhay, pagkain ng dukha. Jesu, panis vite donum Patris.
nobena king Birhen de los Remedios, mula ning nobena aldo, king uli ning tanda ning krus, karing masama kaya kami, ikabos mo kami Gino. King lagyo ning ipa, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kasisyan, king bitis mo, Diyos kong makapako king krus, ing makasalanan ko sayang dururo. Mipnong pakumbaba, mamawad yang lugod, at magparampong kaya kapuyayawos. Alang-alang Jesus, ketang pangako mo, sisising kampong mo, niko talangisan at kasalanan ko, pagkalungkutan kong laus king puso ko. Tunay matalastas, akilala ko na, ing kanakong dapat apami kasalam. Ika po Ginoo, timpalasana na at lepas tanganan ning kakong kaladwa. Pauli na niting kakong kasalanan, panyambitanan ko at lubos sa sisyan, ibiyemong sa Ginoo ing kapatawaran, kening alipan mong tunay migagalgal. Ibat niya ni Jesus, ipangako ko na, ako miyuman, mikasala keka. Layon kong umanan, ing ugali ko pa, baldugan mo ko sa king lugod mo't grasya. Metagtag kang sugat at memusan krus, asakdal king bayan. Pawa mong pibata, inamian matuyag, uli ning lugod mo at sintang masapsap. Ako Ginoo ita, aliko kilala, ampong aga nakaing sakit mo't lasa. Nuneing dapat kong kataksilan keka, ngeni sisisyan ko, ing depat kong sala. Malugod a pastor, Jesus a Ginoo ko, ipatawad mo po ing salang depat ko. Emo ipagkait malmong pakalulo, at misericordia kening oveha mo. Panalangin king Aldo, luso kakatas-katasan a Birhen Maria, induning kapaldanan, sibula tati at ilog amaragul apani batanan ning pakalulo ning Diyos. Gagalangan ding angeles at sasamban ding santos, king malmong arapan at king maragul mo kagalangan. Magsakabiyo ing alang pasalamat amela lang. Yadwana keko ing pakaluluan me ining maming takasi keko. Bakang lungkas alugod, kalinis-linisa na induding palpikasalam. Tularing malungkot, mapanyawop kingganang kaministilan. Papasyag kong alipan mo ko, ingatan mo ko't ampunan. Barakang asuywan at apakyabutan ko, inyadwan ko kaniting nobenam. Nung makatula king anak mong i-Jesus, layon makarangal at makaligaya keka yanasa. Panalangin king Kana Maaldo, kasanto-santo na Birhen, wagas malino at maninindang sulu ding propeta, lakwas pa king dimlat iyo mo na ning siwalara ilangan, pupudyan dakat pasalamatan, Birhen amiglakbe karing kabundukan, pauli ning lugod mo, king pamaninton mo, king pisan mong Isanta Isabel, at king iugaling propeta at manimuna king anak mo, ay San Juan Bautista, aking uli mo, meging santo ne kanita, at ing induna, pikalaman ng grasya, ng Espiritu Santo. Pagparalampu ko, indu ko, king dalawan mo ko, king pamagampon mo, banking uli na ning malugod mong pamanalo, mabati ing kabigwan adalumdum ning kasalanan. At apangay tuliran kong mikapnuan king sala ning Espiritu Santo, at ing lugod ayaduan ko kanitang nobena, nung makaligaya king Diyos at makarangalya keko. Ibpami at syuka banwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ing lub mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiyam kaya kami king Aldo ngeni. Ampoy patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting po ang patawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga ayam kaya pa isawal kin tukso, nunay ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno aking grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus.
Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimores sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngayon kapilan man, manggamat king alalangga. Amen. Ibami at syuka banwa, mi sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyam kaya kami king Aldongeni, ampone patawad mo kaya kami ding salami kaya ko, ating patawad mi kareng may kasala kaya kami, mga mo kaya pa isawal kintukso, nunay ikabos mo kami ni sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipnuha king grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimores sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamat king alalangga. Amen. Ipami at syuka banwa, mi sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyam kaya kami king Aldongeni, ampone patawad mo kaya kami ding salami kaya ko, ating patawad mi kareng mi kasala kaya kami, mga mo kaya pa isawal kintukso, nunay ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipnuha king grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimores sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ipami at syuka banwa, mi sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kawanan mi, king Aldoldo, ibem kaya kami king Aldongeni, ampone patawad mo kaya kami ding salami kaya ko, ating patawad mi kareng may kasala kaya kami, mga mo kaya pa isawal kintukso, nunay ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipnuha king grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimores sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamat king alanangga. Amen. Ibami at syuka banwa, mi sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyam kaya kami king Aldongeni, ampone patawad mo kaya kami ding salami kaya ko, ating patawad mi kareng mi kasala kaya kami, mga mo kaya pa isawal kintukso, nunay ikapos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipnuha king grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimores sa jara ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. Ipami at syuka banwa, mi sambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiyam kaya kami king Aldongeni, ampone patawad mo kaya kami ding salami kaya ko, ating patawad mi kareng mi kasala kaya kami, mga mo kaya pa isawal kintukso, nunay ikapos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipnuha king grasya, ingginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ingdo ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimores sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngenit mangbaman kin nga nalangga. Amen. Ipa mi at syuka banwa, mi samban nging lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lob mo, ket isulip anti banwa. Hingka kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni, ampon yung patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko, ating pangpatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga ay mo kaya pa isawal king tukso, no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipnua king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, indun Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimores sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alananggo. Amen. Ipami at syuka banwa, mi samban nging lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lob mo, ket isulip anti banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni, ampon patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko, anting pangpatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga ay mo kaya pa isawal king tukso, no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipnua king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligay king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimores sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. Ipami at syuka banwa, mi samban nging lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lob mo, ket isulip anti banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibem kaya kami king aldo ngeni, amponing patawad mo kaya kami din sala mi kaya ko, anting pangpatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga ayaw mo kaya pa isawal king tukso, no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipnua king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoren sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanangga. Amen. Panalangin na kawakasan, king Balang Aldo na ning nobena. O indong Birhen Maria, Reyna ning yatot banwa, induning Diyos, pagparalampu ko king lubos sa kapakumbabal at minong kagalangan. Pakyabutan mo sa king pakamalan mong anak, ing grasyang yaduan ko keko. Ing pagkamalan mong mabiya kasalpantayanan, ding ebe ninyagan. Isaplalamet iladlad ing Santa Iglesia, patibayan mo lubding Kristiyanos, pamiyagat pa magkametong ding prinsipe at aring bininyagan. Pakayapan mo ding salunan, patapangan mo ding maging ngalo, sambat at dimla king panahon, palakwan mo ing salon, palabungan ing kayatinan, ay kasulong ning kabanalan. Pamisama king kasalanan, kapiyadyan king kamatayan, lalong-lalo na ing masikanan mong saup at maulagang bendisyon, ketang makatakot a oras ning matalik a pamagsulit. Banking mayubong pamagampon mo, kayang banwa, ano ka mag-ari, akamtan miya, pauli ning pamamita kasi mo, ing malmong anak akagum ni Ipa, amponing Espiritu Santo, manggaman king alanganggo. Yan, sa kagalayan king birhening kapaldanan, ikang kekeng patulunan, o batuin ning kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan.
Ing taong mi kasalo, kinaon lang kasirana, at banketa mayat busyo, ing Diyos depat na mowa. Kaya kapo birhen anuan, karinya kusang miniral. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pero abalo ng Gabriel karin Huda, umekapin baming panuanan tambing ing kabuktot ng Isabel, itapawa mong tuparan, Mariang kasantusan-tusan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Karin balen miglakbe ko, ketang bitin memintu ka, aral mo ke kami ito, king bakin tumulad ke ka, maragul a kasakitan, kimtan mo ketang lakaran. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Lugma ka rin piramdam mo, busal ding mabanding tao, ditman alang pakalulu, kareta ning nanigapu, inyaking luwaling balayan, karin na kamiglayunan. O induning kapaldanan, king nanuman kasakitan. Ketang templo medinaon king Diyos, ing kekang pungol, piramdam mo at pigmalun, itang ula ng Simeon, dapot ing Diyos, lubnangan ing lub, metula neman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Maragul alungkot sakit, inyang kabudya mewaglit, ing anak ake kambeyit, perintun ni ikong Jose, king templuyet atuklasan, tuturo ketang katutuan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Imasdanda ing doktrina ning verbo, ipanaral na ing panahon king lasa na, dimdam mong makalapit na, itangke kang karaingan, pawangang mapakumbaba. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Binintangan dang askena, Jesus ing pangataw na, pinluran at bitbat depo, pawa ng pibata ito, minunlad katayaman, ing kordero mamuasal. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Pepasilad dat pigisan, ing bagsikda at sangilan, detang taong tampalasan, kang Jesus dangan pemisan. Pudyan tayat parangalan, ing menatbos kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing pamamatbad da keko, tikpando itang lupa na, ketang besan a pupura, at sakare pitunganan koronang suksuk ketinan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kukulyo lang ulit-ulit at adwanda detang sukib, ngera alang pangapildis, i Jesus mateyang pilit, inggenu kanita naman bubulad katayaman. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ing pastor pangabihag na, ding ovehas misalbagla, pibatana sakit lasa, urining kekatang sala, itang kayang kasakitan, sukatang panambitanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ingking sala at mengabos, lubas siyat sugatan, lubos biryanang mipako king krus, urining sintan at lugod, pasabing kalumbayan, king nanumang kasakitan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanita ning mayari na ing sakit na ampong lasa, migwagi ang alanganga, i Jesus king kaladwana, tangisan tamo si siyan, ing depatang kasalanan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Kanitang subliyang miye, pepatilip yang tiwase, kaya kapubirhen asugi, ing tula mo alang anti, ing sala at kaligayan, ginu kaya kapong tangalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Penganan at miyos to, ing 40 aldo, pepaytas neping tutu, banwa i Heso Kristo, ikide itit pengalan, ding apostoles ilangan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang reyna keting yato at king banwang impyerno, ing luklukan mong trono matilo yang emonanum, mabilog a kabinyagan, ikang keyang patulunan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Ikang kekeng patulunan o batwin king kabanalan. O induning kapaldanan, king nanumang kasakitan. Dawon, kanunwanan at kalinsilinisan na Indo, Birhen Maria, santungan ding palpikasala, tula ding malungkot, kapaldanan ding salunan, akilalarangan sa ginong tuyag ing sao mo, ding hanggang magkasusi kimpan pamansag mong de los remedios. Ipanalangin mo kami, Birhen na makanono karing salunan.
Baming maging dapat apakiabutan ing pengako ng ginutang Jesucristo. Panalangin, yadwan ni buke ka, Diyos sa ginumi, king ipagkala mo ka ring alipan mo, baming akamtan ing makaparating kabanalan, king kaladwat katawan, at king uli ning maligayang pamamilatan ning kanunuanan at kalarong Birhen Maria, mikabos ke sa kaniting salukuyan akabigwan, at apakyabutan ni ing ligayang alanganga, king uli ng Jesucristong ginumi, kagumong mabibiyan manibala, ampon ng Espiritu Santo, manggaman king alananga. Yanasa. Kita niyo yung biren. Nobena kang San Nicolas de Tolentino, King Lagyuning Ibpam, poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Panalangin King Aldoldo, O Diyos ko, at iko King malmong arapan, makabalot yung kaladwa ko, King matuling ng musing ning kakong kasalanan, emo ko matampang pakiramdaman, at emo ko sukat sa upan, dapat nuko pa inturo, Diyos ko, nuneke ko, ika awsan miya naman ing makasalanan, King uli ko, peparikil me, King kekang malaanak, ing lalong mapait akamatayan, wapo uli ni kasalanan ding tao, meteya Yesu Kristo, King Cruz, at uli ning pamanalig ko, King lasan at kamatayan, ning bugtong mong anak, at King pamamilatan ning mapagmalang San Nicolas de Tolentino, gururub kong pasibayo, King malmong arapan, at manyawad kong kapatawaran, King dakal kong kasalanan, kayan tabi na ning matibe kung pamagnasang enami kasalang pasibayo. O Diyos ko, pakiramdaman mo ko, at tanggapan mo kong pasibayo, King arapan mo, iyanasa. Panalangin King Aldo, O maligayang San Nicolas de Tolentino, aking kapamilataning tinape, maladakal lang taong kinayap, yayaduan ko ampon papagdalitake ko, ing mamilatan ka sa kako, King Diyos, bakong tanggapan ing kapaldanan ning kaladwa kong, mibalot King matuling ng pandong, ning pikasaman mong pamikasalo, dururup ko po keko, King kamamilatan ni ting nobeno, ban King uli ning masikanan mong kasaupon, pakiramdaman ning Diyos, iting ka na kong karalungan, ipaniga po ko pong yaduan keko, ing tanggapan mo ko sa lalam ning kekang kalingunan, at pakiabutan mo ka na ko, King Diyos, ing kapatawaran, King kasalanan ko, pati na ing grasyang kailangan ko, King ka na kong kaladwat katawan. Emo sapo sa sakwil iting karalungan ko, maligayang santo, nune nayunan mo sapot apyanan, at saupan mo ko, King Bie, iti at King oras ning kamatayan ko, yanasa. Panalangin King Kapataaldo, mayupayang Diyos, yayaduan mi po King mit mong kababanalog, ing iligtas mo kesa po King miyayaliwang salot at kasakitan, a ipasari na ning King may ulit-ulit a kasalanan, dagdagan mo sa po ing kekang lunos, at balingyan mo pong pakiramdaman, ing pamamilatan na ning kekang suging kaluguran, iya San Nicolas de Tolentino, iyan tala na ibigsikan ning hustisya mo, manalig kami King kalam ning pangaipa mo, at ibiye mo pong ipatawad ing sablang kasalanan mi, uli ning kekeng lubos at tapat apamanisi, banketa apalaran mi nabangnan, emo ing tula keti sulip, nune ang gana ketang biyemetong ing ligaya ning kaladwami, yanasa.
ipami at syukabanho, mi samban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, keti sulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo waldo, ibiyemo kaya kami kingaldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko, antining pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami, mga yemo kaya paisawal king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka. Buwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sadya ng ligaya, ibat king kamumulon, ngenit kapilan mon, manggaman king alangangga. Amen. Ipami at syukabanwo, mi samban ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo waldo, ibiyemo kaya kami kingaldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko, antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yemo kaya paisawul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka. Buwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sadya ng ligaya, ibat king kamumulon, ngenit kapilan mon, manggaman king alangangga. Amen. Ipami at syukabanwo, mi samban ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo waldo, ibiyemo kaya kami kingaldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko, antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yemo kaya paisawal king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka. Buwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sadya ng ligaya, ibot king kamumulon, ngenit kapilan mon, manggaman king alangangga. Amen. Ipami at syukabanwo, mi samban ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo waldo, ibiyemo kaya kami kingaldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko, antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kaya paisawul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka. Buwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sadya ng ligaya, ibot king kamumulon, ngenit kapilan mon, manggaman king alangangga. Amen. Ipami at syukabanwo, mi samban ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingaldo waldo, ibiyemo kaya kami kingaldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko, antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yemo kaya paisawul king tukso, nunay ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos sa tsukeka. Buwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sadya ng ligaya, ibot king kamumulon, ngenit kapilan mon, manggaman king alangangga. Amen. Ipami at syukabanwo, mi samban ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan
kanan mi king aldo ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga emo kaya pa isawal king tukso. Nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginong Diyos sa tsukeko. Duwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungon nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sadya ng ligaya, iba't king kamumulon, ngenit kapilan man, manggaman king alangangga. Amen. Ipa, mi at syakabanwo, mi samban ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwo. Ingka kanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yemo kaya paisawal king tukso. Nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginong Diyos sa tsukeko. Duwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungon nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sadya ng ligayo, iba't king kamumulon, ngenit kapilan man, manggaman king alangangga. Amen. Ipa, mi at syakabanwo, mi samban ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwo. Ingka kanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yemo kaya paisawal king tukso. Nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginong Diyos sa tsukeko. Duwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungon nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sadya ng ligayo, iba't king kamumulon, ngenit kapilan man, manggaman king alangangga. Amen. Ipa, mi at syakabanwo, mi samban ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip antibanwo. Ingka kanan mi king aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Antining pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yemo kaya paisawal king tukso. Nune ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingginong Diyos sa tsukeko. Duwan ka karing sablang babay, at wanya pa naman, imbungon nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoing sadya ng ligayo, iba't king kamumulon, ngenit kapilan man, manggaman king alangangga. Amen. Bapo Reyna, indong mapamakalulu, biyamong yumo mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan na anak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralong ke mga tatanis, keniking karinaning luwa. Nga mo nawari, patulunan mi, baligdan mo kami karing matamong mapamakalulu, ang ponong mapupus na ang pangalako mo ketisulip, ipakit me kaya kami, bungo ng masampat, ningatsyan mo, Jesus, o malugod, o mapamakalulu, Santa Mariang Birhen, amayo mo. Tauling panalangin, o maligayang San Nicolas, mayuburang santungan ding maliligalig, simpanan king Epa bilang amalo, mayupayang karinan, anong nuya mayayakit, ing panulining kaladwat katawan, batbad ding hereyas, alagad ng talapanaral ning Diyos,
tula at santungan dingge kang devotos. Piyayalimbawan king pamagpenitensyo, salamin alusok king kalinisan, apining kapalsintan king Diyos, itangad mo ring mata king kaklis mamawad king kekang pakalulu. Dinan me pong sikanan lumaban king kasalanan, tetagan baneng asupil ning demonyong mapamiraya. Kasyan me po kabang mabiya keti king yatu, kanita king katatalyon, malyari ang makikasi keko, kentulang pakasautan mo king banwo, yanasa. King lagyuning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Kilagili pa ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Inganghel ng Ginoo papawalwane, ing Birhen Maria. Bapo Maria, mit mo kayong grasya, ing Ginoo at iyo keka. Nuan ka oring sablang babay, nuan niya panamaan ing buwan ng atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, panalangin mo yung makasalanan, inigyan mo yung oras na yung kamatayan ni. Amen. Adi ko walipaning Ginoo, Nalari ka magkanaw, andi inigas mo kaman. Bapo Maria, mit mo kayong grasya, ing Ginoo at iyo keka. Nuan ka kaling sablang babay, nuan niya panamaan ing buwan ng atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, panalangin mo yung makasalanan, inigyan mo yung oras na yung kamatayan ni. Amen. Ing Divino Verbo ni katawan niyang tao, At may isang lagyan at amo. Bapo Maria, mit mo kaging grasya, ing Ginoo at iyo keka. Nuan ka kaling sablang babay, nuan niya panamaan ing buwan ng atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Ina ni Diyos, panalangin mo yung makasalanan, inigyan mo yung oras na yung kamatayan ni. Amen. Ipanalangin kami o Santa Induning Diyos. Bagay na kami ng tuliran, na mga ipinakuha ng sa Kristong liutan mo. Amen. Manalangin tamo. Pagkawalan mo sa grasya ng Diyos, Ing kalawani, at ang pagpapamalitan ng buhay. At kailangan pagkakaroon ng Yesus Kristo ang anak mo. Umihin na ng kamalasan sa kamatayan ng krus. At pagkakaroon ng masalanan, hindi ay masusunod ng bebe. Alam sa uwi, ang Kristong inuwi, yanasa. Ligay kami pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang hindi sa iyang higaya, iba't-iba ang bulan, ngayon ang laman ni Kalamba. Amen. Ligay kami pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang hindi sa iyang higaya, iba't-iba ang bulan,
Santo. Pilaginin pa ang buong ni Anak, ang buong ni Espiritu Santo. Amen. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto siklupan, uli ni kekang kayapan. Tinggapi ay tinape, mayang pangmikeka, tinape bunga ning gabon. Mipuri ang Diyos kapilanman, uli ni kayang kayapan. Ibietala kaya di ngarining kamata mo, ingke katasam lang dapat at kapansa. Maya pabengi po kaya katamongan. Ing misa tampong geni yagpang den kapasalamatan ding makatuki. Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Fe Olalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Engineer Raul Canlas and family, and Mr. and Mrs. Nisa and Ronald J. Yumul. Para mo naman po king special intentions ng Lionel and Lizelle Cochon at Ino Soriano and Kathy Soriano. Para po king quick recovery ng June Soto, Maricris Lozano, David Belleza, Sami Malyari, Kay Gopez, Rhea Andagan, April Joy Carpio, Rowena Mercado, Ramises Gopez, Nina Catherine Lacanlale, Kenneth Macabulos, Reggie Luzong, at Tess A. Roque. At para mo naman po, kingkaladwa ng Claudio Sawal, Emilardo Yalong, Consolacion de Jesus Castro, Jesus Balagtas, Gabriel Olalia, Chucky Garcia, at ding sablang kaladwa king Purgatorio.
King lagyo ng impa, ang poning anak, ang poning Espiritu Santo, Amen. ingin manatili At keka ang timurin. at syuta na po. Ay ito ni pamasagang fiesta ni Virgen de los Remedios at tatatayo ito talagang pamasagang King kapiesta ng San Nicolas. Iti pong misa yang para Sabado, aliya anticipated Mass para Domingo. Aliya po Sunday Mass, iti Saturday Mass yan. Sisiyantala rin kakatang kasalanan, baka maging karapat dapat magmasusi, karing banal a misteryo. Aminan ko, King Diyos, ang mapamakalulo, at kaya kayo kapatad, ing mikasala kong bina, King pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat King marok, at King pamagtamad kong gawa, King mayap, asukat ko sanang depat, kasalanan kong mabayat. Ulinita ipanigapo ko, kang nuan na Mariang Kapilanman Virhen, karing sablang anghel ampon banal, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo, oy paming mayupaya, king maiwaga mong pamitalaga, king kang iglesia kailangan niyang makirake, king kasakitan ng Kristong kekang anak. Ipagkalubming espiritu ning kapibabatan at lugod, karing liligaligan da paulining kasalpantayanan da keko, banket aparatin lang maging tutu at tapat as saksi king pengako mong biye alanganga. Itiyaduan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kambe mo at ning Espiritu Santo, Dios manggaman king alanganga. Amen.
Pamamasan iba't king sulat ng San Pablo karing tao Kolosas. Kanitang misan, mirayo kayo king Diyos, at meging kasalang na kayo, pauli ring karoka na depatan nyo, at inisip. Dapat ngeni, king kapamilataning pangamate na king krus ning kayang anak, ing Diyos tinggap na kayo king kayang sarili. Banketa, alapit na kayong banal at malinis, at alang pangapintas king kayang arapan. Dapat kailangan ko ping manatiling matatag king kasalpantayanan, matitigatig king kapanayan nyo, kimi pangako king ebanghelyo ake kong dimdam. Itiyapin itang ebanghelyong mi panaral karing sablang tao keti king yato. At ako'y Pablo, talasuyo na ako man ing ebanghelyong yan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing Diyos mismo yaing sumaw kanako. Ing Diyos mismo, yaing sumaw kanako. O Diyos ko, uli ning lagyo mo, iligtas mo ko. Pamingwa mo ko, king kayupayan mo. O Diyos ko, pakiramdaman mo, ing panalangin ko. Tingiran mo, kanakong pamanigapo. Ing Diyos mismo, yaing sumaw kanako. Dapat ing Diyos, sa upana ko, iligtas na ako ning Ginoo, king mipnong tula kay kahayin, idawon ko. Puriyan king lagyo mo o Ginoo, uli ning kayapan mo. Ing Diyos mismo, yaing sumaw kanako. Talakad damo po. Ing lulugod ka na ako, pamintuan na loring amano ko. Luguraning ibpa ko, at ing ibpa ko at ako, manuknangan kekeya. Ingin manatili kay kayo, At keka antimurin. pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Misa na yaldo ning Sabat lalabas si Jesus king asikan, may nakdutla ring kayang alagad king trigo at sakara lulugusan karing palad da ban gigutan. Ngararing mapila na pariseyo, bakit daraptan yu ing babawal ning kakatamong batas kingaldo ning Sabat? Pekibat anong Jesus, ay pawari abasa nung nanong depata ng aring David ampon ding abe, no? Inyang merano pla. Linubya king balening Diyos, kinuano ring tinape amiyayin king Diyos, penganalo at sakano dininan ding abe, no? Labag king kaya katamong batas, ing mangan niya karing tinape mi daon king Diyos,
ing nino man subali mo ring saserdoti. Tiglong na po ang Jesus, ing anak ning tao, ginune ning Sabat. Iting mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo. Neng minsan magtaka ko nung bakit mayap yang balita nang binasa tamo pamisagsagan dereng pariseyo ating ginutamong Yesu Kristo. Nanong mayap a balita kanita. Lebagan ning ginutang Yesu Kristo ing batas na ning Sabat. Sabado. Ustula reng pariseyo at ustueng Ginoo. Para kareng Hudyo, ing Sabat, metong yang matuwang batas. Migmulaya po, anyang bihagla at alipan king Ehipto. Nung nukarin, aldo abak anggang bengi, magobrala, alalang painawa, alalang panahon mitipon, ban mipagkwento keng daralanan ng kasakitan, alalang oras at pamikatagon para mga di at sambaking Diyos, alalang lukul, ban kanita mitipon la anting metong komunidad asasal pantaya. Makanyanyang migising karela, ing ulaga at pamangailangan ning ikalilwade ing metongayaldo, ing Sabado, ing Sabat, makaparikil mo king Diyos, king apong Ginoo, pasalamat la, elan nano man gawang obra, gawang dapat amabayat, nune ito aldone ning katahimikan, ning pamanyamba, at milapit lat kilalanan ning apong Ginoo. Deng pariseyo, ila ring peka tutuki keng batas ay ito. Anyapin anyang akit do reng disipulos na ning ginutamong Yesu Kristong mandaklot trigo, lulugusan dala, bawal ito. Anyapin kutnan ding ginutamong Yesu Kristo, ot gagawan nyo ing bawal. Lebagan ning ginutamong Yesu Kristo ing batas na ning Sabat, ustula reng pariseyo, ustuyeng ginutang Yesu Kristo, ating pamikatagon, anong nukarin at ining sasabyana ning ginutamong Yesu Kristo, maulagayeng batas. Dapat ating pamikatagon, asukat yang lampasan ing batas para keng matas aparasan. Naning parasanan ng ginutamong Yesu Kristo, danupan la, mangan la. Nung mangan ka, mika sikanan ka. Nung mangan ka, kumabye ka. Nung mangan ka, kikilalanan mo na kailangan meng sesen ining biye abinyenan ning Dios, ing Dios ing panibatan na ning biye amas maulaga kesa keng batas. Yamo naman ing panibatan na ning batas ing Ginoo. Anyapin sasabihan ng ginutamong Yesu Kristo kinwento ni ring David, pwedeng kuanan ing tinape miyay ng King Dios. Pwedeng tagkilan dito. Deng saserdote, deng pari ila mong pwedeng ganap kanita.
Dapat anyang meranop yo, kinwano ring tinape. Pengan, dinina no ring habena, mengan la, danupan la kasi. Keng panahon na ning pamangailangan, ating kami pungabalo keng anyang estudyante kami nga na ni professor mi, keng canon law, ing mumuna ng diling sinabi, first day of class, nga na, in danger of death, all laws collapse. In danger, keng oras na ning pangalig, naanuyang mamang batas ito, pwede meng ilele, they collapse. Kening ebanghelyo binasa tamo, bala mo yung sasabihanan ng Ginu, mas maulagayo ing biye kesa keng kamatayan. Mas maulagayo ing biye kesa keng pamanupad keng sabat. Panayang lalabagan ing sabat, ali. Pero ating pamakatagon, asukat yang kilalanan at desisyonan at to act upon, kay English. To act upon, kitang ulaga, kitang value, amas matas, kesa keng sabat. Pareho lang. Sesening biye, tuparan ing sabat, miras king Dios. Pero atin la namang ausandang hierarchy, sano ing mumuna. Kang David, mumuna ing pakanande ing sarila. Kaya ginutamong Yesu Kristo, danupan lareng disipulos da. Ipanalangin tamo pong keng Aldoldo, tamong pami biye-biye. Ing akwa tamong makapili, kareng aduang masanting yung sabat para kay katamo Domingo ini, masanting yung sesen ing biye, pareho lang goods deni, pareho lang mayap deni. Ating pamikatagon iyunaya ing batas, ating pamikatagon iyunaya ing alayo king batas, dapat maulaga at importante ban kumabiye at milapit kay nga pong Ginoo. Talakad na po at idawon tala rin kay katang panalangin. Ginoong Yesus, pag nasanmongan maging apostol, ding sablang Kristiyano, ing balang metong agpangking kalam at tinggap na. Tanggapan mo ring panalangin mi at itubod mi kay kang Espiritu, ban pasalan at pasignangan na kami. Ngaming manalangin, ginuasal bagmiyasano, ing kasalpantayanan karing tao. Ulitan tayo. Ginoo, asal bagmiyasano ing kasalpantayanan karing tao. Omipa kong Ginoo, maralas mi pakarinera sa likot mi laman ing kabilyan mi bilang Kristiyano, tatakot kalian ding makayatong tao. Dinan mo kesa ng tetagan, antimono makananula rin kay kang propeta at apostol. Ipanalangin mi kay ka, O Ginoo. Ginoo, asal bagmiyasano ing kasalpantayanan karing tao. O mi paligaya na Ginoo, bilalag mo ing pamalak mo, dikil king kaligtasan karing kasulatan. Pagkalob mo king kalupan ning enon ko ning reyna ning Ethiopia, makatuklas king metong a Felipe, kapamilatan ding kasulatan, ipalinore kay kami ing mayak a balita, panalangin mi kay ka, O Ginoo. Ginoo, asal bagmiyasano ing kasalpantayanan karing tao. O Ginoong kekeng talapagligtas, ipagmaragol ming mapipili king tegawan a babae at lalaki, karing anak a mababinyag, maging igpakesana karing dakal, kapamilataning pamanyalbag ming kasalpantayanan karing pusura, panalangin mi kay ka, O Ginoo. Ginoo, asal bagmiyasano ing kasalpantayanan karing tao. O pamakalulong Ginoo, panalangin mi laring sablang mangiling king banal mong aldo,
Ipakit sana karela king itiya ing masayang oras ning pamitipon-tipon, ding mi kakapatad king balenig para panalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, asal bagniya sana ing kasal pantayanan karing tao. Para karing sablang meya mo na biye, may painawanungan sana king kapayapan, panalangin mi keka o Ginoo. Ginoo, asal bagniya sana ing kasal pantayanan karing tao. Oy paming atsubanwa, ausan mo kami ban makirake king obra ning kaligtasan, apigkatiwala mo king dibino mong anak. Itubod me kay kaming espiritu mo, banting upayang bibayo kami, panimanman at sigasig papunta karing kekang kayarian. Itiyadoan mi, king kapamilatan ng Kristo ang Ginoo. Amen. Manalangin kay kapatad baning kay kayod ka na akong daon matanggap yara paning Dios ipang mayupayang tutu. Tanggapanes sana ning Ginoo iting daon karing gamat mo, king kapuri ang panikaligaya ning lagyuna, king kasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. Oy paming malugod kapamilatan ning upaya niting sakramento, pasiknangan making katutuan ning kekang balayan. Sa upan moring tapat mong tawan, daralan kaligaligan, ban mamusan karing karelang krus, king bakas ng Kristong anak mo, at busal ning karelang kasakitan, matulalasan ng mayaus Kristiyano.
Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristo ang ginumi, Amen. ing ginumanatili ke kayo, At keko antimurin, yat nayoring pusoyo, makayat na nalo king ginu. pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Iti karapat dapat anpon matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalangang at lubos mayupaya. Emo kailangan ing kapurian ay ipayabot mikeka uling iti, makaragdag king kalam mo. Ing yampang ming kapasalamatan, kalamyana mang ibat keka. King babiyeming kapurian keka, ikami mo naman ing makinabang, at ikami mo rin ing susulong king kekang grasya, kapamilataning pakamalan mong anak. Ulinita kambering sa blangkoro ring anghel karin banwo, daralit mi kekang ligaya, layon makyabe alang tuk ng babiye kapurian keko, at ngaming kakanto. Tunay kapin banaloy pay kayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa ari at ingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami daon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape at pepasalamat yakeko, pirasone at binyene karing kayang disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iti yung kanakong katawan, ami daon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't ningapunan kinwaning kalis pasibayang pepasalamat keko, at binyening kalis ka rin kayong disipulos at ngano, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti, iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, ami bubu para kaya kayo't para karing sablang tao ban kaya tami patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Iniangin igaganakan mi o ipaing kamatayan at pamanyubli ng mebiye ning anak mo, daraon mi kaya kaiting tinape ning biye ating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya kaing pepaliarian mo kaming matampang tala kadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapagkumbabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan mi o ipaing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganap yaking lugod kambian ng Francisco ake kaming Papo, at Florentino ake kaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling miye at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye langanggo, ban kayabe ng Mariing Birhenin duning Diyos, kayabe ng San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol, kayabe ng San Nicolas de Tolentino, at ding sablang santo at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kayo, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngini manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod king ipa karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipamil at subang mo Bisamban yaing lagyo mo, datangin kayarian mo, ipamintuan ing loob mo, ketisulit antibanwa mi pamintuaning loob mo kakanan mi ingaldo ibiemu ke kami kingaldo ampuni patawatmu ke kami ing salami ke ka anting pamamatawad mi karing mi kasalak ke kami mga emuke pai saul king tukso nunei kabus king marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulu parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang mananaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Ating ligaya manggaman king alanangga
O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalik dan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan mi ang bilugan agpangking kaburian mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman kingalangangga. Amen. Ing kapayapaan ing ginumantabi sa kapilanman kaya kayo. At keka antimorin. Ipagit tamong ening mi kakametong tamo king kapayapaan. Niyo ang kordero ng Diyos, niya ang milalakok king kasalanan ng yatu, mapalad na ring mayayaos para makisulo king apuna na ning Ginoo. Ginoo, e kumatampan tanggap keko, dapat yagyas may nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning spiritual a pamakinabang, Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsu ko, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ko, may git king sablang bage, at pagnasan ko, ing tanggapan da ko. Dapat pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ko, bala mo mawari at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keko, e mo paing tulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen.
Siklaud tamo po. Orasyo Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal a kasakitan kaya kami, at may kakamateno karing dakal ataw. Adwan mi ngeni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi kaniting sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo loring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi loring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan daiti e makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi loring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, e mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi loret ang miyawa no, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo loret ang lilingap karelo, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panawon, ban magobra kaming miyabe-yabe, parking ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keko, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes king Kabetikan. Talakad tamo po. Manalangin tamo, oy paming malugod, pasalamatan da kaking grasyang pigkalub mo kay kami, para king kaligtasan mi kapamilatan iting kapag masusyan king Eucharistia. King saup ning Birhen de los Remedios at panalangin ng San Nicolas de Tolentino, saupan mo kayong maging tapat mong alagad, painturo king kekang kayarian. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginubi. Amen. Siklod kay po. Prayer to Our Lady of Lourdes, ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal.
I come therefore with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sinned against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Manatili kayo pong makasiklod. Prayer of Saint Nicholas of Tolentino. Lord, you have worked miracles of healing and comfort at the hands of Saint Nicholas. Hear all who cry to you in distress, in sickness, and in every danger of soul and body, and save them in your mercy. Almighty God, your glory shone upon the Church through the holiness and miracles of Saint Nicholas of Tolentino. In answer to his prayers, keep your holy people in peace and unity. We ask this through Christ our Lord. Amen. Saint Nicholas of Tolentino, Pray for us. talakad kayo. Ingino manatili yake kayo. At keko antimurin. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutu, ing Ipa, ating anak, ating Espiritu Santo, Amen. ing misa mayarine, umeko king kapayapan. Salamat, King Diyos.